Akehai Augustine Hanse Minority Board Chairman lamvoi kachipi alam ke ahok kali lapen neli dom pensi sang kachohang doloklok pu alam ke ahok kali. Sang kacho-endun lake neli nengso Katu Tissopi mate neli penan Loren Tisso ani sarpi amen pensi sang kacho-endun. Kedamtang ningkan hini kethom pen sitame neli nengso Katu Tissopi asang a-card pensi neli sang cho-endun bomlo lapen BJP a-party along dobom ahut ke neliphan sang nangcho-endunri pu nangpupe. Tangte non neli APHLC asong along chepa-okdunjui pen aphi neliphan Augustine Hanse Minority Board Chairman sang nangcho-endun longlelo pu nangkipu ke kopi apotlo pusi Rosmi Terangpi pen karjupon pado. Jona Singh Rongphar report, TK News. Halaso arni Puni Terangpi abang aphan sang pipe pu kachebhong arni nangli theklong ma? Lapen kecheng aphrang komatsi kecheng aphrang lo nangthan tha. Oh, labang ke neli hem along pinak po. Daksi sang piver ro chiklo jon tinta ningkan ningkan tinta masi laso arni abang ke Augustine Hanse abang Rosmi Terangpi aphan sang pi nangne pu alam nidetlo. Nidetlo, jonni pensi rat atum kroikredet pen Augustine Hanse aphan aning dokdetlo. Isi alam dolang. Nangtum. Alangli inut chairman. Sitame so-arlo abang ta cheklem chedam ta ahoklo, tema sitame so-arlo aphan lapu-an nangkipu chot ba sang nangpipe tang hupu ke aron si ave. Lake Augustine Hanse sang ta leader, lapen rat government asang pina po lake piponvek nangji pusi nelitum rat pen ta cheraipon. Leader si neke bang hem si sang keram pidamsi nisomar an kecholonglo. Te Augustine Hanse nangli la-an keme kechok abang nangli kachipu pulote, nangli keduk kelak aso aphan amen pen sorkar pen kipi corona asang ningkan akangthim corona kebon ahut nangli LAMPS, Langhemphi a-LAMPS pen sang kevan, gari humni humthom an asang kevan, nangli rat aso aphan kipi kalite nangli kejor apaksi kachonghu thu. Abek abek nangli kejor. Lake neli mat tan nangli hem nangchonam longvek abanglo. Lapen haki nanglang pulote hala nangkenam atum abang aphan ta neli van theklang. Haki do non amat ta neli van theklang. Anke laso asang kejor alam jongsi nanglitum bisase pulote neli ke seme tangder seta neliphan tiki nangchoche, bongkrui nangchoche. Lapen dolang Augustine Hanse ke la LAMPS pen sang kevan corona asang abang ke rat aphan keronji abang ke pini lin pho, lin phli bak ronpo, ahem kachibisi abosta bosta abui abui chibipo. Anke ilin pen ingkoi chojorpo latum. Ilin ingkoi, ingkoi ra hini chojorpo, lake ne amat chinam dam longvek abanglo. Anke alangtum abang ke jit jit jor rondampo, hat Chomang arong, hat konane Karbi arong, yer yer jonampo, ahem kachibi abang ke abui abui chibipo. Ante lapu helo ma alangli inut chairman keklem nangji abanglo ma? Itum keduk aso kelak aso aphan anke japon thekji abanglo ma, lahelo ma? La netum tarik nerkep kachebhong arni ta nele lam kaningje kapaphrang kali, nele kachongki ta kali, nele lam kiri ta kali, neke ingki ta ingki ke, jongsi nephan nangbisase pulote ne penan ta ne chevanji, ne penan ta laso arni do. Lapen ke nephan nangkethekdun long asarbura atum ta do. Laphan ke Augustine Hanse ke dom pensi sang nangka-ulaidun pusi nephan nangkipu. Sitame neli ke dom pen le kaita sang ka-ulaidun kali. Nelitum methang donrap ajo, purial ajo, netum hembang isi ajo si, netum ke card ne duk ong, ne som nangsomar chan ong pusi nephan ke ne nengso sarpi si laso a-card alo nangkipi. Ne penan amen ke Loren Tisso, lapen ne nengso sarpi amen ke, ne penan ani sarpi amen ke Katu Tissopi. Halaso a-card alo pensi neli ke sang humdunbom. Lasi la-an aningkan ta neli ke ningkan hini soselo neli laso a-card alo kehumdun. BJP along kedo isek ta laso a-card alo pensi humdunlo, bangpak ta nephan nangpu abang ave. Ako ladak arong ke ne det le laso lason ne ason abang a-card alo pen, pine donrap ajo a-card alo pen kehumdun kali. Ha anut kaprek kaprek adon kaprek atum ta anipi a-card alo amat amunpi atum cholaidun puta do. Sitame halahai atum aphan pupe. Ante pi apotsi nephan ke lapu nangpu ma. Tarik nerkep adap ta ne sang nangkacholaidun. ne penan pensi netum kevang. Amat laso nangkacholaidun ahut Augustine Hanse nephan nangtheklokpet amat aning nangthiphet. Lake card alo doma avema puke nephan nang-arjuje. Alangli aning nangthithe card alo doma avema pule nephan nang-arju pu asonte neke Katu Tissopi a-card alo pensi cholaidunbom pu ne thanji. Nonke nangkarju kali, na card alo nangkarjui kalite nephan ke nangkangtonsi sutmar arni kukur nang inut keduk aso nangphan nangnamdetji pu anta nephan nangpulang. Nangphan police anta nangpapon-i pu nangpapulang. Neke arleng kethe atum aphan kasorsa hayat pu nephan nangpuvoi thak ta jongjong ke neke Rina ta ne korte. Rupsing Teron ta netum methang Karbi ajo. Neke ning ke-oi athai ave, ning keso athai thangta ave. Muthe la party along pine rat kachari asong along chokchedetsi ne ithe thenivet seta kepudun. Ne alangliphan thangta alanglitum arleng kethe aphan ning ke-oi ason ave. Lapen ning kesodung ason ave. Lasi pini arni abangke kopi apotsi neliphan la-an sang nangpacholaidun longledet abidi alang keklem ma. Neli somar laso arni neli ke sok yeso do ta chotetedetlo. Athema ne somar an morningsa an ma lang sang longdunpo pu amatsi. Neke sok ta yeso do ta chotetedetlo, ma ajo ke ne somar an cholongledetsi neke bang hemsi sang.